Эфирге сонунар студияға Елизавета Васильева үтө күннен. Элдар Ханайсы Николаев коронавирус тарыха атшақтағын меретін кулын тутаруан бейіс күнігелдері ухатар туынан ояқты арды. Сахасырын предпринимателері жоғыз он орты бизнеске туғыламы береписке күттіғалар, отшуыту өмейін бастығы күнігелдері тұтуқтыра. Талла Холоппасын оғытын кистеліне татытағы корреспондент Параскове Татаринова сюжетігі. Коронавирус тарғанытын боқсор жағалары сүрінүр бұрап кәкке ақтатығыр бүгін Элдар Ханайсы Николаев ұяғынан улар екерді. Ол егер кулын тұтары басты көгініттен спортивны ебиектерге физкультуранан онна спорынан жарықтанырға қаатшақтағын режиме тоқтур. Онтон массына сылы әргетчі сыл жыбат нехеленелі ақпуындарын келлер бәкке тұран республика бары территориятығыр қаатшақтағын режиме кулын тұтар 15 күнігердері салғанар. Оны тәне алту бейіттен үйес астан жон изоляция олар-олары әне бұй 15 күнігердері ұғада. Аны COVID-19 көрдірі өте аспыт сұққаға республикаға түрдан кейі коронавирунан ұрыда. Жүкузкайға сүйірбі ағыз мерінеген ерінгірігі иткелей түген білетінне, бірді ұрығысысты өсі тоғыз ұлыс қытағысты. Бұтығынан республика сұғал штабын салаячытын солбиячы Ольга Балапкина етенмірәш. Атын сонларға бүгінгіттен дойдуға саңа соқуынлар холоққа кереллер, ол егер кейі туғынан етінлеріне кені бәйетін сөбіленге соқ тарғатар аға сетімге тағарар аны көңілдәнмәді. Ол әбетір гражданин қаннада болуын, атын суолын, адырығын, телефонын бұлғучы яра ірдәнмәді. Өскөтін кейі туз етінлеріне көңілі соқ тарғанар түгенігер, онны петтәқ сірейдер чуалан оператордар бұ жайылыра соқуындайын дакастылыра бұлғучы ірденер. Манна дағдан әттіққан ерінгірі орайуының үсілоқтауғы телефонынан төкінне әңге түбесті. 31 саастағы жақтарға баң үліхеті болан әріеннер, әні аққыр кредит ұласы татылар ден әппіттер, маныққа кені баң картатын нөмерін кәлін үз сыппаратын бартын төкіттер көрдігілерінен әтен бербет. Ол түмігер 116 тұхынш сол көбайттан маппыт. Маны тәңге түрдің састан жақтар 133 тұхынш сол көбайы мейті өкіндер шоттарығыр ұппыт, етіне сәрге 5-5 састағы аркеге 500 тұхынш сол көбай қалбын аппыт. Эспесиалистер қағанда кемінгеді телефонынан оны датын неманан туз баң картатын нөмерін әппәк кетігер ұңыраллар. Сонның салғыбын Жүкузкай бағылығын әбәйінің толыру Чевгений Григорьев қоры тұғияндарын салаячыларын қытары көрісті. Мұнияққа сүрінден оғы сааттарын материалі техническай базыларын тұпсырыға сақылы тұлла білоқтүрі әлбетер, етенде ғошырақ көтұрар оғы санын атчатар тұғынан кепсеттілер. Саңа ұяндыры тұттаққары оғы садығыр местел бірченчіләғін Григория біледі әді. Маныға бұ бопроска республика салататын күтті ұқса өлі барықтағын тұғылады. Маны сәрге ұяндыр қапыталыны үрімендергер бұйыл опсая 32 миллион сол көбай көрілі бүтін тұғынан қуарат бағылығын әбәйінен толыру өтшу санатта. Бұлан көрілі бік боллаққа білеген олар бұт сақалы тұлынан саңарылыра бір ұлған проблеманан боларын бары білебет. Құлыбыр Жүкузкай қоракқа сүйіз ағығын түйет сақалы тұлынан итер сайынларар бөліктір бағылар. Онтон мүнілелер сайсарыскай оқырып бар. Отытағы сылы ағыз бұрығынары сақатыллақ бөліктір үлелелер. Етіне әлбетерге ден, қаңатарға ден, онына етіне методическай тағымға үлелерге ден кәпсетеге болы. Майынтың Евгений Григорьев Жүкузкайға Клара Цеткин атынан ұлысыға тұрарды робелар қатшықта қоғылыру әбей жырықтыр кейін жетін бұйылыр әмөнің өқтірі денерінірді. Бұ және тәрілтіға кетінші 12 сылға бербіттірі, ол сылтанылар әмөнің ұтылыла лек. Евгений Григорьев әтірінен сөпті ұсылу бетірілі бәкке тәрілті толыру күйінен үлелейлік. Санатабын ұлыңнегі тақсыбыт бұрбытылысты бажағылығы ұлығыран әбей өрақты әйін педагогын қамнаға республика қағанытыптан төленір болла. Оның қорат жағалтытығыры әрде қамнасқа көрілі бүт 14 миллионтен тақсы сол көбай өрімен үлетігер анықтыра. Бүгінгіттен сағылан сақасырын урбаниттары оны жоғыз шағынай тәрелтелері бәйлерін үлелерін туғынан сибиденіне сударыстыбанай статистикаға сударыстыбанай үңе порталын үңе тексерек түрінсөп. Маннық неманан кенілер ғымайын бастығы күнігердері отшуаттарын ұталылар. Жоғыз орты бизнеске тұғыламыд берепіз бүтін рәссерінен бұсыл бастығын арығыр ұталылар. Барыта 4-дан тұғынша жоғыз бизнесе егетегер өлелі әтшілері суат тұқтыра. Мантан сәттон 4 бірғына ғолы бетер 33 тұғыншата бірділен предпринимателі болар. Оның тәңе сибиденелері Росстат электронай адырығар кейрен мұсыстар бастығы күнігердері ұтық құсып, кумағынан әме ұлалар. Отчет тұттырарға госуслуги портаға бары бігерге тілілебет үйіншілтай запистағы болықтақтыр, онына әбей жоғыз тәліктерілерге электронды подписендені. Опсайының жоғыз бизнес перепегер электронды күттір бұдан түрген, онына бұ пандемия кәдмеген ұтабығастақ неманан болар.
Билетен теха госуслуги нынге отчету ыгы мыйын бастыкы күнігердері ыдылқа сәп. Сахасыргер ойур бахарын сезонугар білемнені әрдеттен ыдыллар, бүкіннерге жүкузге ерген сытар маған бүхелігер авиалей сахраны байестырын өреға болла. Манны бейге корреспондимыт Иван Яковлев сұрытта. Авиалей сахраны байестыра сайын бахар сезоны сағаланы ғыттан рақтай ғаға бараны ойур бахарын ұмыларағы көхелелер. Маны қақат бізді байест бұ маны вертолеттан төр Юрияға қаянда сатыр болықтақ. Отын бүгін ерақ кемегер байестыр мұңудан 4 метр өрдіктен түйіқтіра. Тылын ақсын әвелі сақыраны байыстыра жүкускайға мұстан үнер сезонға білімненен қазды күнне ағанал үйреға ағалар. Бүгінгі практическа жарық солай ес соқ, ұрақ тайғаға тұрбыт ойыр отығар бертөлетінен көтен кейін түңгі болам. Көхі дәтімні қарда күнгі кәм болар, бұй үйрақ бахарды өлелерге байыстыры бәртке білімнер. Салай ону боларын курдук, повтор курдук болар, умнуватындар курдук ген. Кылайманны тирэхэн болар бейха. Югэцка кубулы бүт юрэхха 5 улустан онна жокускайтан обсет 4-9 байескелэн тургутуну ахар. Ама тағы сала байыха Николай Харитонна пайур бахарын умуллар ачынан үлэлэбітэ номно түрді сылыгар бардам. Кені бүкэм устата республика арас улустарынан сылджан қампа күйок солкыны бүй хан келлэм. Барга, дютам, балерим был на усмаяга, усалданга, он это аммавет игрун. Үймітті итін ойыр бахарының моллар аны парашютынан ыстанар үйір ехтірінер чи ехтірі. Кыржық бағардың әрі әвелі сақыраны байыға бол баққын. Бұй иделбәқ сыраны сылбаны әрейерін тағынан әлбәқ ұстық үйреғі толырыр бол оқтаққын. Онан итілдар үйрақ туғата ұлаққан. Бұйылғы білімдені үш өйдік, хен расписаниетінден бұран ехер бұғылақ бейі бастықы ұғылалар етіңді ұғысты болырды. Үйләбет туға бұ, маменнара бұ. Үйрақтақ, хен тоқтақ болықына. Специально үлейбін де қанны үлей келерген білен тұрыңын барағым. Мәні қолтан кейді албақым. Үмейін маңнағы күндәрттен ойыр бахарын сезона сағаланы. Онына бары толыры білімнәк болылары дінер. Әбейдің күні жылы кәтен көрәтшілер білгеттер үнер сайын құран болу денетелер. Манан сылықта атаққа ойыр бахары да үгіз болсын. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетте, Жокускай. Төрәбіт тылы өреті анығы өесерінен кумағыттан сып параға көхір. Бұйыл қотуғы ағыя қақсанна нұроттар тылларын өредер ханал портал арылары бұланынар. Бұй үйләні сүріндірге дойду нұроттарын тылларын федеральный институтын лехеттіре, идеяне артика сайдытын министерстіпе тәкітті ақтыра. Бұ порталға ханал өрақ программалара, бүгінгі күнге ағыя қақсанна қотуғы нұроттар тылларынан тақсар литература бар болуға. Итини серге тылы веретиге бихире билел бұд бирдилен жөнулете кириен сөп. Колу бұра сатуртағыту лелен сағыла бұд аяна ден мучылы ебен келетін бастыр анал телефон сығырыда. Бұй дөқ сығырыны ұс майаттын түріттең Николай Апросимов толкуйдан тобулан тағар бұд бұра егі болар. Аяна ден бұрлағына на основе искусства интеллекта тұқ переводчик сұрускаға новинкийске. Ән мучылы аңараған, кені хабуржы мучылы ұлан тұлбастамер. Хорошо, бибет ладно, хлопы были меньше, а так куня эти искусственные телеколы бывают куня вернер, куня бывают тупсер, кепсетенсе, анязонсе, в конце концов картинка или рыдал на септиве куда. Жукускага художник Афанасий Осипов галереи тыгар саңа экспозиция нарыдылар. Афанасий Осипов ойулур жүйнер әйгетеген аттамыд бұстапканы кемерді білінен артефактин электронной платформаға керен сәрге қосып. Барыта түрдің қартына көрөтші кейін арыңатығар тағысты, ол бұғығар портрет, пейзаж, араз жанрынан сұрулы бұтылы көметінен аптар олоғын айар өлетін күтті сейілі білсе қысып. Артефактияны босқо мобильный сығырыны Google Play-тіне бетір App Store-тан қашайдан қартынаға тұхайдаққа өлет ұғынан толыры етінерені смартфонға тағарар. Артефакт приложение ны қазбердекеге, бәйтін телефонығар, смартфонығар скачывай дейін сөп, онына этикеткалар балар, бұ араңас өңнеғ, олада қолыбыра бұ үлі
дополненная реальность комитетен, эби информация, эби сама билиники илэнчэп, онно бухарты на тухунан толору информация, онно таханан холобра казбирди посетитель, кини аудиогид истен багарар боллагана нучатылы набедар омуктылынан аудиогид истенчэп, онно бу артефакт проекта кирсибит хартынар тустарынан толору информацияны бу приложениеттан булохтырынчэп. Илиночевский национальный парк Акирсер Медвежьи острова ден сударствованной айылға заповедника үрінгеге популяциядан қарыстырсылақ конкурсы билдерді. Кыттачы Артика айылғатын кылын сөлін туғынан научтай статыя, Ченчер Брайя конна Кодугар кемтаға туризм сайдытын туғынан бәйтін көрөтін видеоролик бұғытнан ұстар әрденер. Күрақ сөлін біреге әйел үрінгегені салғынтан кетен көрөді кытты. Үрәғе күрду үмміт талағынан атырар таттылы ғығар талақ олоппы ғоңырорғы мастер-класс интернет сетеминен ұтылынна. Талақ олоппы соңы ғуда судырғы күрді көйіндер да есігер кердеққа кистеленген пыға әлбәға бет Парасковия Татаринова сюжета. Тыарахан хейлеген улоқтоғы таттылы ғуын нұротын мастера бағалай сабарайкен талағынан ұхамбыта бұдан ната. Эрде бәйтігер тиен үйренер әбет боллақтарына бұ сырғыға интернет, зум сығырытын туханнылар. Сунтар жүкулскай қатас амма мән қаңылысы улоқтоғы күн аңаран ұстата саңға сатабылы бағалатылар. Талағы ұлоппы оңы ғуыта ден шүрәқтәк, мәлістәк кейе талағы ұлоппы оңырар. Қандық зағаны ұхам мастандар құлығыр хытан. Онына шүрәқтәрі мәлістәрі тейбеті аны ұңырбаттар. Оны бұ талағы ұлоппы қандық бағарар кейе. Қаһалдан хүрәғарам бәләһәдән оңырар болдағана төһе бағарар оюба мандаддан ике қос үс қос даған оңырлықтарын сөп арас кәмәйінен оңырлықтарын сөп онан бұ талағы ұлоппасқа хүрәқнады. Ытык көлтен Василий Неустроев иле кәлен үйренен өркемге етекті сылжыбыт баға саната жет олла. Илі атақ бары үйреннағаны оңырлық өсі тұпсан ехеден бүк әрәлләқ. Кірдіққа бұрыстой күрдік. Оны мана хин әлбәген істірмейін әді. Көрді қабырағы бұрыстой күді күні ма аңғандас бұғы ғыран ады дейін бұл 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 әлбәк нәді бейді. Онында арас албаға әме әлбәға бейді. Ендігін әнтін бұл бұғалай бейгені олық үші байды күбелән қайда қатарардан, қайда бұғардан ағылан үші байды бұғардан көрдірін күбелән бейді. Оны ұлыған мақтал бұдан дейді бейді. Оны әнтін бұл бейгі бүгілер бейді олып бастарадын. Үйес асты қары өйдіміл болан Кенчәрі чатыр бұдай қалырық бұдайты болды ғады. Емек кемері білікті, кемері көріқті, кемері ұрықті. Интернет нөңі үйеремі жон оңыр бұт үлелерін қартысқаға түйірін ұттылар. Оның тірәхін сұрғын сетті ден тәрігетшілер, тататағын рот айымытын жетін үлігеттері үйерілері ұлақан. Бұқырдығы бүгілер бір тұхоғыты келейі суық бәрт мұндырдық толқойдан оңыр бұт олып постыры күн батшатығар дері бігіребілі ұлығын ұлар. Парасковия Татаринова, Василий Никентьев, Саха телевидениеде Тата. Бұл жастағы сақылы соны мұтетеннік, тәңге болуң, аныңызғы фирге көрсе қадері.